Salkisa sekang Jammu Kashmir kaini kaisa pistol sri grenades no khobai gobangma silai bochelai gobangma khe police rok bai ramjakmani patimung no rgai 6 July 2022 srangsalo e-paper telegraph online ni bokhaktei kaisa kok ongkhor phaimani BJP ni Jammu minority morcha ni khoroksa atangwadi eba samung sitra tangnai ramjakmani Talib Hussain samungai tongwadi eba samung sitra tangnai Talib Hussain ya hinai Romano dihini sanjakmani e-paper telegraph ni bisingtei Salkisa sekang Talib Hussain sano BJP ni adong rok bai humrogya phalaijak rok khe nungjak tongmani Lai thangnai tangsalo Jammu Kashmir ni DGP Dilbag Singh Shakha Lashkar-e-Taiba atangwadi eba samung sitra tangnai Talib Hussain sano jora kisani bagai BJP ni political party o kwrwngkha abo belai kuchuk beramo tei sak no khoroksa kok thumnai ke bufunu kahini saka Ako kasamani yagulo belai notung phalaijak Jammu Kashmir ni dalbidal thungrung bodologo Patimung no rgai Jammu Kashmir ni BJP ni achukphang Sunil Shetty sibilai rohorkha Sheikh Basino kok awai tongo media o nung Talib Hussain sano minority morcha ni media akiti phamsna mo hinai teo kok turman mani sotibri chichani bisingono beba kok srai khaina angthung hinai Jammu Kashmir ni BJP ni achukphang Sunil Shetty ni kok no rgai nakhe Talib Hussain sa khoroksa Jammu Kashmir ni BJP ni primary member boklaya Pia badal bidal photo social media ni bisingtei nugjak tongo Jammu Kashmir BJP chief Ranyano Khomya Farmani tei Amit Shah songbai baksa guru photo bujakmani Talib Hussain sa Salkisa sekang bono kaini kaisa pistol sri grenades no khobai gobangma silai buchulai bo bai boni bayap song police rok bai ramjak furu manmani